U sole ùn hà ancu à chinassi chì ribombanu digià e badielle in campu di fiera. Cantadori di quì è di altrò, giovani o micca, tutti cantanu inseme. Tutti l'anni vulemu, ci femu e badielle, ci stemu à sente, incuntremu parechja ghjente, spartimu l'amicizia, ci femu un corpu. Hè l'occasione di sparte e stonde in cumunu è a badiella face parte di sta spartera trà e generazione, giovani, menu giovani, è l'anima di u cantu corsu hè custì, ind'è sta spartera trà e generazione. Ci sò i canti è ci sò i muti di i ghjucatori di mora. Noi cuddemu à postu tutti l'anni, quì, incù l'associu Corsica Mora, ghjustamente, pà fà cunnosce u ghjocu, pà fà cunnosce da ghjente di l'altri, diceremu, regioni. À qualchì metru, l'ambiu hè più chietu. Quì ci sò i cridenti, venuti à festighjà a Natività di a Vergine Maria. Hè un ghjornu sacratu. Simu cullati dopu mezighjornu, stamane simu micca pussuti vene. È ora simu cullati à accende duie candele. Chì quist'annu torna, u fervore religiosu hè statu tremendu per a messa è a so granitula rimane. Sò stati migliaia dinù à visità i stand di l'80 artigiani prisenti, artigiani o artisti cum'è Marcellu Leppi di Acquaviva. Aghju fattu a prumessa di fà un affissu, dunque quist'annu aghju fattu questu, tuttu u mondu hè cuntentu, hè piaciutu. È cum'è tutti l'anni c'eranu ancu l'eletti à fà a so rientrata, è venuti forse à prigà chì quist'annu puliticu novu sia megliu chè annu.